እሺ አመሰግናለሁ እንኳን በድጋሚ ወደዚህ ቻናል መጣችሁ ላይክ ሳብስክራይብ እና ሼር ማድረግን አትርሱ እንግዲህ ዛሬ የምንነጋገርበት ከዚህ በፊት ከቀጠለው ቻፕተራችን ቻፕተር 2 የቀሩ ሐሳቦችን ይሆናል ምናልባትም ለማስታወስ ያክል ትናንት የተነጋገርንባቸው ሐሳቦች የተለያዩ ሐሳቦችን ተነጋግረናል ስለዚህ እነሱን ሐሳቦች ለማስታወስ ያክል ለምሳሌ በእነዚህ ጉዳዮች ላይ እስከ ተወሰነ ሐሳብ መተናል እነዚህን አውርተናል አሁን ለምሳሌ እዚህ አካባቢ ላይ ጂኦሎጂ ማለት ነው የሚሉትን ሐሳቦች እነዚህን ሶስት ሐሳቦች በስርዓት ተነጋግረናል ጂኦሎጂካል ክሉስ የምንላቸው እነዚህ ዳይሬክት ሜተድ እና ስለ ኢንዳይሬክት ሜተድ ትናንት በስፋት ተነጋግረናል ኮንቲኔንታል ድሪፍት ቲዮሪ ማለት ምን ማለት ነው ኮንቲኔንታል ድሪፍትን በተመለከተ አይተናል እንግዲህ የመጀመሪያ ኦሪጂናል ሱፐር ኮንቲኔንት ወደ ሁለት ተከፍሏል ይሄ ጎንዶናላንድ እና ላሮጃን በተመለከተ አይተናል ይሄ ኮንቲኔንታል ድሪፍት ቲዮሪ የሚለውን ቲዮሪ ዴቨሎፕ ያደረገው ሰው የአውስትራሊያን ክላይማቶሎጂስት አልፍሬድ ዋግነር እንደሆነ ግንዛቤ ውስጥ ማስገባት ተገቢ ነው እነዚህ ሁለት አይተናል እነዚህን የጎንዶናላንድ እና የላሮጃ የሚያጠቃልላቸውን በስፋት አይተናል እነዚህ ፒክቸሮች ለመረዳት እንደሚሞክረው ፓንጊያ ወይም እነዚህ ደግሞ ሳይክሊካል የሆኑ የፓንጊያ አሁን ከመጀመሪያው የኮንቲኔንት ከዛ በኋላ እየተከፋፈሉ የመጡትን ያሳየናል ማለት ነው ይሄ ማየት ተገቢ ይሆናል ጎንዶናላንድ በተመለከተ ትናንት እዚህ አካባቢ ላይ ሰፋ ያለ ሐሳቦችን ተነጋግረናል በዛኛው ከዚህ በፊት ባለው ለቻፕተር 2 ለሰን 2 ላይ ቪዲዮን መመልከት ይቻላል እንግዲህ እነዚህ ሐሳቦች ናቸው በስፋት የኮንቲኔንታል ድሪፍት ቲዮሪን ዴቨሎፕ እንዲያደርግ የረዱት ሐሳቦች ናቸው እነዚህ ይሄን በስርዓት ተነጋግረናል ዋግነርስ ፕሪንሲፓል ኦብዘርቬሽን የተመለከተበት ምልከታው ከምን አንፃር ነው ኮንቲኔንቶች አንድ ነበሩ ነገር ግን በሆነ ምክንያት በኢንተርናል ፎርስ ምክንያት እነዛ አንድ የነበረ ኮንቲኔንት ፓንጊያ የምንለው ወደ ሁለት ኮንቲኔንት ተከፍሏል ከዛ በኋላ አሁን ያለንን ሰባቱን ኮንቲኔንቶች እንድንይዝ ሆነናል ማለት ነው በኮንቲኔንታል ድሪፍት አማካኝነት ይሄን ተነጋግረናል ሁለት አይነት ፎርስ እንዳሉ ትናንት በስፋት ያየናቸው ናቸው ኢንዶጀኒክ እና ኤግዞጀኒክ ፎርሶች የምንላቸው ውስጣዊ እና ውጫዊ ኃይሎች ምን አይነት የመሬት ግንባታ የመሬት መልክ ይገነባሉ ፎርም ይፈጥራሉ ለምሳሌ ፕላቶ በኢንተርናል ፎርስ እንዴት እንደሚፈጠር ይሄን ትናንት አይተናል ከዚህ በፊት በነበረው ትምህርታችን በደንብ አይተናል ይሄንም ሬፍት ቫሊ እንዴት እንደሚፈጠር አይተናል እሱን ማየት ብቻ የመጀመሪያው ለሰን ማየት ብቻ ተገቢ ነው የሚሆነው የሬፍት ቫሊ አካባቢ እንግዲህ the greatest African rift valley is just stretch from Palestine to Mozambique and our just rift valley is part of the greatest African rift valley and it has this type of landforms it stretches from Ethiopia at the southern from Lake Turkana up to the northern tip including Ertra so እንደዛ አይነት እንትኖች ናቸው በቮልካኖ ምክንያት የሚፈጠሩ የመሬት መልኮች ናቸው እነዚህን አይተናል በስርዓት አሁን ቮልካኒዝም እና ኢትስ ፊቸር ወደ ኤርታሌ አካባቢ ማግማ እንዴት እንደሚወጣ ይሄ ሆት ሊኩዊድ ማቴሪያል ከሴንትራል ኮር አካባቢ
ወጦ ማውንቴን እንዴት ባዛልቲክ ማውንቴን እንዴት መፍጠር እንደሚችል ወይም ቮልካኖ ማውንቴን የምንለው ላቫ ከወጣ በኋላ ከላይ ከመሬት ሰርፌስ የደረቁ የመሬት ክፍል ላይ ይቆለልና በግራጁዋሊ ቀስ በቀስ እንደዛ አይነት የቮልካኖ ማውንቴን ይፈጥራል ማለት ነው። ለምሳሌ ከቮልካኖ ማውንቴን ከምንላቸው ወደ አፋር አካባቢ ብንሄድ ኤርታሌ፣ ዱቢ፣ እነዚህ አፍሬራ የምንላቸውን አካባቢዎች መጥቀስ ይቻላል። ወደ ሰሜን ማውንቴን አካባቢ እንደዛ አይነት የቮልካኒክ ማውንቴን አለ ማለት ነው። በባዛልቲክ የተፈጠረ ይወጣል። ከወጣ በኋላ በቬንት አድርጎ ፊዥር አድርጎ ይፈስና ይቀዘቅዛል። ከቀዘቀዘ በኋላ እንደዛ አይነት ባዛልቲክ ማውንቴን ይፈጥራል ማለት ነው። ይሄን አይተናል። ሌላ ትናንት ካየናቸው ዋና ሀሳቦች መካከል እንግዲህ ግራናይት የምንለው ይሄ ነው። ይሄኛው በኢንትሩሲቭ ኢግነስ ሮክ እንለዋለን። ይሄኛው ደግሞ ባዛልቲክ ወይም ደግሞ ኤክስትሩሲቭ ኢግነስ ሮክ የምንለው ነው። በማግማ አማካኝነት የሚፈጠር ነው ማለት ነው። እንዴት እንደሚፈጠር ለማስረዳት ትናንት ሞክሬያለሁ። ሰሜን ማውንቴንን ማየት ያስፈልጋል። ኤግዞጀኒክ ፎርስስ ኤክስተርናል ፎርስ ከሚለው ላይ እንደዛ አይነት ሀሳቦች እንዳሉ በስርዓት ለማየት ሞክረናል። ስለዚህ እሱን ማየት ተገቢ ነው የሚሆነው። በጂኦሎጂካል ታይም ስኬል እንግዲህ ጂኦሎጂካል ታይም ስኬል ጂኦሎጂስቶች ዴቨሎፕ ሲያደርጉት የእርዝ ጂኦሎጂ ኦፍ the geologists they develop geological time scale in order to know the geologic history and the life forms. so እነዛን ለማወቅ ነው። ከዛ እንደዛ አይነት ጂኦሎጂካል እንትኖችን ዴቨሎፕ አድርገዋል። ስታርቲንግ ፍሮም ዲስ ኤራ ፒሪየድ ኤንድ ኢፖች ናቸው። በእነዚህ ሰዓት ደግሞ የተለያዩ ላይፍ ፎርሞች ተፈጥረዋል፣ አይተናል። በፕሪካምቢሪያን ምንም ላይፍ የለም። በፓሎዞይክ ኤራ ኢንቨርተብሬት እንደነበረ አይተናል። ሜሶዞይክ ላይ ሬፕታይልስ፣ ሲኖዞይክ ላይ ማማልስ እንደነበረ ለማስታወስ። ሌላው የጂኦሎጂካል ታይም ስኬል ዴቨሎፕ ሲደረግ ታይማቸው ዩኒፎርም አይደለም፣ ተመሳሳይ የሆነ ክፍፍል የለውም። ለምሳሌ የፕሪካምቢሪያን ብንሄድ ከ4.5 እስከ 600 ሚሊዮን ነው ሜዥር የሚያደርገው። 5/6ኛውን የመሬት ታሪክ it covers the history of the earth 5/6 የሚለውን ነገር ኤጅ ዴቲንግ ቴክኒክ በሁለት አይነት መንገዶች አይተናቸዋል። ሪላቲቭ እና አብሶሉት ኤጅ ዴቲንግ ቴክኒክ የሚሉት አይተናል። በምን አይነት መልኩ ይካሄዳሉ እሱንም በግልጽ መንገድ አስቀምጫለሁ። ይሄን ማስታወስ ተገቢ ነው የሚሆነው። ይሄን ሪላቲቭ ኤጅ ዴቲንግ ቴክኒክ እና አብሶሉት ኤጅ ዴቲንግ ቴክኒክ ለመረዳት በዚህ መልኩ ይሄኛው አብሶሉትሊ measured by the help of instruments, in this case by relatively compare and contrast ለማድረግ ነው በማድረግ ነው። this is based on the radioactive elements. This one is by comparison. And the geological process and the resulting landform of Ethiopia and the whole እንግዲህ ለሆርን ካንትሪዎች ለሆርን ሀገሮች ለኤርትራ፣ ለጅቡቲ፣ ለሶማሊያ የተለየ የጂኦሎጂክ ሂስትሪ የላቸውም። ከሆርን ከኢትዮጵያ ጋር ተመሳሳይ የሆነ ጂኦሎጂክ ሂስትሪ ነው ያላቸው። ስለዚህ እሱን ለኤርትራ፣ ለኢትዮጵያ፣ ለሶማሊያ ያን ለብቻ የምንከፍልበት ሂደት የለም። ይሄን በጠቅላላ አድርጎ መረዳት ያስፈልጋል። ምክንያቱም ከጂኦሎጂ ሂስትሪ በመነሳት ሶማሊያ ላይ የተነሳው የህንድ ውቅያኖስ በኢትዮጵያ ላይ ኢፌክት አድርጎ የሆነ ሰዲመንቴሽን ሰርቷል። እዛ ኖርዝ ዌስተርን ፓርት ኦፍ ኢትዮጵያ ኢንክሉዲንግ ኤርትራ ላይ የተነሳው ቴክቶኒክ ሙቭመንት ለሌላውም የኢትዮጵያ አካባቢ ሌላ ፕሮሰሶች እንዲፈጠሩ አድርጓል ማለት ነው። ለምሳሌ the regressions of the sea, the Indian Ocean, it retreat back to into its origin because of the uplifting and rising, uplifting and sinking and rising situation
were started at the northwestern part of Ethiopia, and it pushes the Indian Ocean into its origin. So እንደዚህ አይነት ነገሮችን ማየት ያስፈልጋል ማለት ነው። ፕሪካምቢራን ኢራን ለማየት ሞክረናል። ከበር የሚያደርገው ከዚህ እስከዚህ ሰዓት ነው። እንግዲህ 5/6ኛው የመሬት ታሪክ የሚሸፈነው በዚህ ነው። ኦሪጂነሲስ ላንድ፣ intrusive igneous rock, the formation of huge mountain ranges, original rocks, both sedimentary and igneous rock were altered into crystalline rock or metamorphic rock through the process of metamorphism. There was just through the help of temperature and pressure, the igneous rock and the sedimentary were formed during the Precambrian time. It forced to alter itself into the crystalline or Precambrian rock. 25% of the rocks of the country covered by Precambrian rock. This is the folding mountain. Fold mountain እንግዲህ በፕሪካምቢራን ሰዓት የተፈጠረው ይሄ ደግሞ የክሪስታላይን ሮክ ሜታሞርፊክ ሮክ ነው። ይሄን አይተናል። ለማስታወስ ያክል ነው። ለምሳሌ ፕሪካምቢራን የት አካባቢ ነው ስርጭቱ? ለምሳሌ በዌስተርን የኢትዮጵያ አካባቢ፣ በሳውዘርን የኢትዮጵያ አካባቢ እና በኢስተርን ፓርት ኦፍ ኢስተርን ሀረርጌ አካባቢ አይተናል። ይሄ ሜታሞርፊክ ሮክ ይሄ ይመስላል። እንግዲህ ይሄ አለት ባለበት አካባቢ ሜታሊክ ሚነራል ሁልጊዜም አለ ብለን እናስባለን። ለዛ ነው የዌስት አፍሪካ አካባቢ ዌስቱ የኢትዮጵያ ምዕራቡ የኢትዮጵያ ክፍል በሜታሊክ ሚነራል የተሻለ ስርጭት አለው፣ ከፍተኛ ፖቴንሻል አለው ብለን እናስበው። ፓሎዞይክ ኢራ ለማስታወስ በጣም ከዚህ እስከዚህ ይሸፍናል። ሜጀር ኢቨንቶች የምንላቸው denudation and penipulation. Denudation, there was a heavy rain during the Paleozoic era. That heavy rain it forced to the land became eroded massively, and the land or the Gangetic mountain were formed during the Precambrian time, were subjected to a high erosion or denudation. The land, it became denudated during the Paleozoic era. So the Gangetic mountain were formed during the Precambrian time. It became reduced its heights from the highest to lowest because of the prevalence of the heavy rainfall situation. So there was a deposition to the continent, southern part of Africa, and also marine deposition to the east, and limited deposition within Ethiopia, and also there was no rock formation during the Paleozoic era. ለዛ ነው እንግዲህ ሮክ ፎርሜሽን የለም። ፓሎዞይክ ከፍተኛ የሆነ ዝናብ የነበረበት ሰዓት ነው። መሬቶች ለከፍተኛ እጥበት ተጋልጠዋል። በጋንጀቲክ ማውንቴን በፕሪካምቢራን የተፈጠሩ ጋንጀቲክ ማውንቴኖች ሃይት ያላቸው ፎልዲንግ ኦሪጂኔሲስ ማውንቴን፣ እነዚህ ቮልካኒዝም ማውንቴኖች ለእጥበት ተጋልጠዋል። ቁመታቸው የነበራቸው ሃይት እንዲቀንሱ ሆኗል። ወደ ሌቭል peniplaned. The land became peniplaned because of the denudation history. እሱን አይተናል። ሌላው the Mesozoic era እንግዲህ ዛሬ በጣም ሰፋ አድርገን የምናየው ሜሶዞይክ ኢራ ላይ የተከሰቱ የኢትዮጵያ ክስተቶች ናቸው። በጣም በአብዛኛው የኢትዮጵያ የሴዲሜንቴሽን ፕሮሰስ የተካሄደው በዚህ ዘመን ነው። እንግዲህ ሜሶዞይክን ለማስታወስ በላይፍ ደረጃ ሬፕታይልስ የነበረበት ሰዓት ነው። So when we come to the Ethiopian case, it was an era of alternate slow sinking and rising, or we can say a prognosis of the land mass.
this sinking slow rising and sinking የት ጀመረ ከሰሜን ምዕራብ ኢትዮጵያ አካባቢ ላይ ጀመረ ነው የሚለው ከህንድ ውቅያኖስን አቅጣጫ መነሻ አድርገን ወይም ከሳውዝ ኢስተርን የኢትዮጵያ ክፍል አቅጣጫ መነሻ አድርገን ወደ ሪፍት ቫሊ ሰፋ ባለው ወደ የኢትዮጵያ የሪፍት ቫሊ አካባቢ ላይ slow rising ወደ ኤርትራ አካባቢ between Ertra and the Afar areas, there was a slow rising and sinking movement. The land was tilted eastward and therefore lower in the southeast and higher in the northwest. So, ይህ እንግዲህ መሬት ላዩ ላይ ወደ ኖርዝ ዌስተርን አካባቢ እንደዚህ ትንተከተክ ማለት መነሳት መውጣት መነሳት መውረድ መነሳት መውረድ በቴክቶኒክ ሞመንት አማካኝነት ሲነሳና ሲወርድ እዛ የታችኛው ወደ ኢስትዋርድ ይሄ የሳውዝ ኢስተርን ፓርት ኦፍ ኢትዮጵያ it became inclined to eastwards ወደዛ መታጠፍ ጀመረና ተዘረጋ ወደ ታች መጣጣፍ ጀመረ የላይኛው ሃይላንድ ሆነ ኖርዝ ዌስት አካባቢ የታችኛው ደግሞ ዝቅ አለ በዚህ ምክንያት ስለዚህ የህንድ ውቅያኖስ በዚህ አማካኝነት ኦፖርቹኒቲ ያገኘ ምንድነው ያገኘው ሁለት አይነት ኦፖርቹኒቲዎች አሉ እንግዲህ ሁለት አይነት ክስተቶች አሉ እነሱን ማስታወስ ያስፈልጋል በዚህ ሰዓት አንደኛው transgressions of the sea or invasions of the sea የምንለው ነው the Indian Ocean transgression or invasions of Indian Ocean we can say ሁለተኛው the regressions of the Indian Ocean or the retreat of Indian Ocean ሚሉ ሁለቱን ክስተቶች ማስታወስ ያስፈልጋል በዋናነት በእነዚህ ሁለቱ ክስተቶች የተፈጠሩ ታሪኮችን እናያለን ማለት ነው የሴዲሜንቴሽን ፕሮሰስ እንዴት ተፈጠሩ ስለዚህ ከመጀመሪያውን ለማውራት እንደጀመርኩት sinking and there was sinking and rising at the northwestern parts of Ethiopia so that area it became highland and the land belongs to the southeastern directions of Ethiopia it became inclined to eastwards and due to this situation the Indian Ocean got an opportunity to invade easily from the southeast direction to the northwestern direction እንግዲህ የኢትዮጵያ ለማስረዳት ይሄን ለምሳሌ ምንድነው የኢትዮጵያን እዚህ ሳውዝ ኢስት አካባቢ ጀመረ ከኢትዮጵያ የሳውዝ ኢስት አካባቢ ሄደ ወይም ወደ ታች ሊሄድና እስኪ ማስረዳት ይችላል ሳውዝ ኢስት አካባቢ ሄደ ይሄው እዚህ ላይ ይሄ ሳውዝ ኢስት አካባቢ ነው የሚባለው እዚህ አካባቢ ኖርዝ ዌስት አካባቢ ነው እንግዲህ ቴክቶኒክ ሞቨመንት slow rising and sinking were happened at the beginning of the Mesozoic especially in the Triassic period so at the beginning of the Mesozoic era so the land it became inclined to east ወደ ምስራቅ ታጠፈ አዘነበለ ይሄኛው አካባቢ ሃይላንድ ሆነ በቴክቶኒክ ሞመንት ምክንያት በስሎ ራይዚንግ ኤንድ ሲንኪንግ ምክንያት ስለዚህ ይሄን ውቅያኖስ ከሶማሊያ አካባቢ ተነስቶ ይሄንን የኢትዮጵያ አካባቢ በቀላሉ ከኦጋዴን እነዚህን አካባቢዎች ከሪፍት ቫሊ በስከ ምስራቅ ያሉ አካባቢዎች በቀላሉ ወረራቸውና እስከዚህ ድረስ መጣ ነው የምንለው during the Triassic period ስለዚህ በዚህ ሰዓት የተፈጠረ አንድ ዲፖዚሽን አለ ይሄን ኦጋዴን አካባቢ ጨምሮ ይሄንን አካባቢ የሶማሌንም አንዳንድ አካባቢዎች ጨምሮ ማለት ነው ይሄ ህንድ ውቅያኖስ ወደዚህ በመምጣቱ ምክንያት ከሳውዝ ኢስት ተነስቶ ወደ ኖርዝ ዌስት በመሄዱ ምክንያት እዚች አካባቢ ላይ እንግዲህ ይሄን ዳይሬክሽን ሪፈረንስ ይወሰነው ከዚህ ጋር እዚህ ይሄን መነሻ አድርገን ስለዚህ እዚህ ይመጣል እዛ በመጀመሪያው ትራንስግሬሽን ላይ ወይም invasions of the Indian Ocean የአዲግራት ሳንድስቶን ተፈጠረ during the Triassic period የምንለው ለዛ ነው ማለት ነው ስለዚህ እዛ አካባቢ የመጀመሪያው sedimentation ተፈጠረ እዚህ ላይ አዲግራት ሳንድስቶን this is old and very thick here በጣም ከፍተኛ የሆነ የውሃ ማጥለቅለቅ ስላለ እዚህ አካባቢ ንጣፉ በጣም ወፍራምና ኦልድ ነው ምክንያቱም ከኦልድ የሆነበት ምክንያት
እዚህኛው በቅርብ ጊዜ ነው የደረሰው this is በቅርብ ጊዜ ነው የደረሰው እዚህ ተነስቶ በሚሄድበት ሰዓት ስለዚህ ዲፖዚሽን እየሰራ እስከዚህ እስከሚደርስበት ድረስ this one is in terms of age young but in terms of its thickness the Adigras sandstone is very thin at the northwestern direction but at the southeast direction it was very thick and older in terms of the age ከዛ እዚህ ላይ አሁንም እንመጣለን እንግዲህ ይሄ የህንድ ውቅያኖስ አሁንም ትራንስግሬት ማድረጉ ወረራ ማካሄዱ በኢትዮጵያ መሬት ላይ በተለይ በደቡብ ምስራቅ አካባቢ ሳውዝ ኢስት አካባቢ ጀምሮ እስከዚህ አሁንም it continues the invasions of or the transgressions of the Indian Ocean it continued up to the Jurassic period or we can say up to the middle of the Mesozoic era so due to this process another also sedimentation were formed that sedimentation we call it Hintalo limestone so the Hintalo limestone and Adigras sandstone it was formed by the process of transgression on invasions of Indian Ocean from the southeast direction to the northwestern direction. So በሌላ ሰዓት ላይ እዚህ ላይ ስንመጣ ሚለው በሌላ ሰዓት ላይ እዚህ ለማስረዳት ሌላ ሰዓት ላይ ይሄ uplifting slow rising and sinking also it was continued up to the end of Mesozoic era. Due to this situation, the Indian Oceans just it was pushed back into its origin, or it made a regression from the northwest direction to southeast directions of Ethiopia, and this is the retreat back formations or process. It formed another sedimentary deposition. We call it that sedimentary deposition the upper sandstone. The upper sandstone is formed by the regressions of the Indian Ocean from the northwest direction up to the southeast direction due to the retreat back of the Indian Ocean from its origin. So upper sandstone እዚህ ላይ በሚመለስበት ሰዓት እዚህ ላይ ንጣፉ ተሰራ so upper sandstone is very older at the northwestern direction but it is very thin here and young and very thick at the southeastern direction. Why ይሄንን to the reverse ማድረግና ከዛ ክሊር የሆነ አንደርስታንዲንግ መውሰድ ተገቢ ነው የሚሆነው ሁለተኛ አልደግሞም ስለዚህ ያለን የአለት ንብርብር የሰዲመንታሪ ሮክ በተለይ እዚህ ምስራቁ አካባቢ የተፈጠረው በእንደዚህ አይነት በዚህ ሁኔታ ነው ይሄ ከተፈጠረ በኋላ ነው ለዚህ ነው ይሄን አካባቢ የኮል ሪማይን plant and animal sedimentation plant and animal remains were sedimented due to the invasions of the Indian Ocean and the transgressions of the Indian Ocean. That is why we always call the southeastern part of Ethiopia, especially the Ogaden, rich in natural gas and petroleum, just oil and natural gas. Just for this reason, we always just believe to have a good potential resource in terms of oil and natural gas. ስለዚህ በፒክቸር ደረጃ ይሄን ከተረዳችሁ ወደ ላይ ወስዳችሁና ያለው ሐሳብ ምንድነው የሚለው ይሄንን መነጋገር ይቻላል ኢንቬንሽን ተካሂዷል ይሄን በዛ መልኩ መረዳት ያስፈልጋል ማለት ነው ኢንቬንሽን ተካሂዷል ይሄንን during the Triassic period የተናገርኩት ነው this phenomena continued up to the Jurassic period the middle of Mesozoic era ቀጥሏል ነው የሚለው sheds were deposited over the Peninsula and Precambrian road. Sands, for instance, sands were deposited over the Peninsula and Precambrian rock surface. እንግዲህ በፕሪካምቢሪያን የተፈጠረ ሮክ አለ ፕሪካምቢሪያን ሮክ ምንለው ወይም ሜታሞርፊክ ሮክ ከዛ በኋላ በፓሎዞይክ ሮክ ባለመፈጠሩ ምክንያት
በፓሎዞይክ ኢራ እንዲሁም በፕሪካምቢሪያን የተፈጠረው ፕሪካምቢሪያን ፔኒፕሌንድ ሆኖ ነበር። ሃይላንዶችም ፔኒፕሌንድ ሆነዋል ከፍተኛ የሆነ የዝናብ ስርጭት በመኖሩ ምክንያት። ከዛ ይሄ በመሆኑ ምክንያት በአዲግራት ሳንድስቶን ፕሪካምቢሪያን ላይ የተፈጠረው ንጣፍ በአዲግራት ሳንድስቶን ነው ከበር የተደረገው ለማለት ያክል ነው። አዲግራት ሳንድስቶን ከመጣ በኋላ እንግዲህ ቅድም ተናግሬያለሁ በትራንስግሬሽን የተፈጠረው አዲግራት ሳንድስቶን እና ሂንጣሎ ላይምስቶን but they are in different times በተመሳሳይ ፓዝ ይሁን እንጂ መንገድ ይሁን እንጂ የተፈጠሩት በተለያየ ሰዓት ነው። This one is Adigrat sandstone at the beginning of Mesozoic or Triassic period and Hintalo limestone at the middle or Jurassic period at the middle of the Mesozoic era. Lastly, the Harper sandstone also formed due to the regression or the retreat of the Indian Ocean from the northwest direction to southeast direction የምንለው ለዛ ነው። ይሄን መረዳት ያስፈልጋል። እዚህ ላይ ሐሳቡን ስታነቡት ግልጽ ይሆናል ማለት ነው። ይሄንን መረዳት ያስፈልጋል። ስለዚህ ከፕሪካምቢሪያን እዚህ መጥቼ እንግዲህ ንጣፋቸውን ለማስረዳት the Mesozoic sedimentary rock covers 25% of the land mass of the country 25% የፕሪካምቢሪያን 25% የሴዲመንታሪ ዲፖዚሽን ደግሞ 25% ይይዛል ማለት ነው። ይሄንን ማስታወስ ተገቢ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ የመጀመሪያው እንግዲህ የአለት ንጣፍ ፕሪካምቢሪያን ሮክ ነው። ከዛ ፓሎዞይክ ላይ ስላልተፈጠረ ሚሶዞይክ ላይ የተፈጠሩት አዲግራት ሳንድስቶን፣ ሂንጣሎ ላይምስቶን እና ሃፐር ሳንድስቶን ናቸው ማለት ነው። ከታች ወደ ላይ ስንመጣ እንደዚህ አይነት እንትኖች አሉ። ከላይ ወደ ታች ደግሞ ከሃፐር ሳንድስቶን፣ ሂንጣሎ ላይምስቶን፣ አዲግራት and ፕሪካምቢሪያን ብለን እንሄዳለን ማለት ነው። Due to this reason they are rich in oil and gas deposit ያልነው ቅድም ለማስረዳት ሞክሬያለሁ። በዛ መልኩ መረዳት ተገቢ ነው ማለት ነው። እዚህ አካባቢ ላይ ይሄም due to transgression and regression ተናግሬያለሁ። ይሄን መረዳት ያስፈልጋል ማለት ነው። እነዚህ edge and thickness ይሄንም ተናግሬያለሁ። በአንድ ጠቅለል አድርጌ ሐሳቡን ያስቀመጥኩት። ስለዚህ እሱን ቲክነሳቸው ኤጃቸውና ቲክነሳቸው ለምሳሌ አዲግራት ሳንድስቶን ደቡብ ምስራቅ አካባቢ የኢትዮጵያ አካባቢ ላይ መጀመሪያ ሲጀምር ቲክ ነው፣ በጣም ወፍራም ነው፣ ከፍተኛ ውሃ ስላለ እድሜውም መጀመሪያ ላይ ስለተፈጠረ እዛ አካባቢ ኦልደር ነው። ኖርዝ ዌስት አካባቢ ላይ ያለው በጣም ቲን በጣም ቀጠን ያለና ንጣፉ በጣም ይሄን አክል ያልተነባበረ ነገር ግን እድሜው ደግሞ ያንግ ነው፣ ሪሰንትሊ ስለተፈጠረ ነው። እንደገና ወደ ሃፐር ሳንድስቶን ስንመጣ ሲመለስ ሃፐር ሳንድስቶን ኖርዝ ዌስት ዳይሬክሽን ደቡብ የሰሜን ምዕራብ አካባቢ ዛው ከተነሳበት አካባቢ ኦልደር ነው፣ ነገር ግን ንጣፉ በጣም ቲን ነው። እዚህ ሳውዝ ኢስት ላይ ሲደርስ ሳውዝ ኢስት አካባቢ ላይ ሲደርስ ንጣፉ በጣም ወፍራምና ምክንያቱም በፊት ከፍተኛ የሆነ ውሃ ስለሆነ እዛ አካባቢ ያለው የህንድ ውቅያኖስም ኦሪጂኑ ስለሆነ ከፍተኛ የሆነ ውሃ አለ እዛ አካባቢ ላይ ቲክ የሆነ ዲፖዚሽን አለው ማለት ነው። እንደገና ሳውዝ ኢስተርን ላይ ያንገር ነው ማለት ነው፣ አሁን በቅርበት ስለተፈጠረ ነው። ይሄን በጣም አዲግራት ሳንድስቶን እንግዲህ ከዚህ በፊት በተለያየ ምክንያት ሳታዩት ቀርታችሁ ከሆነ አዲግራት ሳንድስቶን የምንለው እንደዚህ አይነት የሆነ የሮክ ታይፕ አለ፣ የሴዲመንታሪ ታይፕ ነው። ስለዚህ እሱን ማየት ያስፈልጋል ማለት ነው። ሂንጣሎ ላይምስቶን የምንላቸው ደግሞ እንደዚህ አይነት ታይፖች ናቸው። ይሄንን ማየት ያስፈልጋል። ሃፐር ሳንድስቶን የምንለው ይሄን ነው እንግዲህ እዩት። ይሄን ማየት ያስፈልጋል። ሃፐር ሳንድስቶን ምን እንደሚመስል ይሄን አካባቢ ይሄን ንጣፍ ማየት ነው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ናቸው እንግዲህ በሚሶዞይክ ኢራ የተፈጠሩት ትራንስግሬሽን እና ሪግሬሽን። አዲግራት ሳንድስቶን መጀመሪያ ላይ ከፕሪካምቢሪያን በላይ ሆነ። ከፕሪካምቢሪያን በላይ አዲግራት ሳንድስቶን፣ ከአዲግራት ሳንድስቶን ሂንጣሎ ላይምስቶን፣ ከሂንጣሎ ላይምስቶን ማንና ያገኘ ነው ሃፐር ሳንድስቶን ነው የተፈጠረው። ስለዚህ ሚሶዞይክን
በአብዛኛው እንግዲህ የሮክ ንጣፋችን 25% በሚሶዞይክ የተፈጠሩት የሰዲመንታሪ ዲፖዚሽን 25% ከበር ያደርጋሉ ማለት ነው። እሱን ማስታወስ ያስፈልጋል። ወደ ሌላኛው ኢራ ስንመጣ the Cenozoic era or it begins from 70 million up to the present time። እንግዲህ ሲኖዞይክ ኢራ ከ70 እስከ አሁን ሰዓት ነው፣ 70 ሚሊዮን እስከ አሁን ሰዓት ነው። ነገር ግን በሁለት ፔሪዮዶች ይከፈላል። ይሄ አንደኛው ተርሸሪ ፔሪዮድ and the other is quaternary period። ተርሸሪ ፔሪዮድ ከ70 ሚሊዮን እስከ 1.6 ሚሊዮን ነው። ከ1.6 ሚሊዮን ኳተርናሪ ፔሪዮድ ከ1.6 ሚሊዮን እስከ አሁን ያለውን ያጠቃልላል ማለት ነው። ስለዚህ በሲኖዞይክ ሰዓት የተፈጠሩ ዋና ዋና ክስተቶች ምንድናቸው? ከዚህ በፊት እንደተናገርኩት እና ለማስረዳት እንደሞከርኩት ቴክቶኒክ ኤንድ ቮልካኒክ አክቲቪቲስ ቴክቶኒክ ኤንድ ቮልካኒክ አክቲቪቲዎች ተፈጥረዋል ማለት ነው። በዚህ ሰዓት ላይ there was a tectonic or internal forces and also volcanic also from the internal forces. This is also the other type of volcanic forces. So the hot liquid magma and the tectonic forces, the different forces, they are rising from the inside parts of the earth and it push different materials to the outside parts of the earth's surface. So due to this process, a different landform were formed during the Cenozoic era. So we believed that as we discussed before, the present landform is the result of the combined forces, exogenic and endogenic force. Like to that, most of the Ethiopian, the present land is the result of, we say always, the result of the Cenozoic era. The Cenozoic era. አሁን ያለው የኢትዮጵያ ክፍል የሲኖዞይክ ኢራ ሪዛልት ነው ብለን እናስባለን በአብዛኛው። ስለዚህ ሶስት ክስተቶች ተከስተዋል። These geological activities are uplifting of the Arabo-Ethiopian landmass and outpouring of huge quantity of lava. There was an uplifting, there was a slow rising and sinking during the Cenozoic era, especially at the tertiary period. And outpouring of huge quantity of lava also from the hot liquid material. It come out through the vent into the outer to the outer surface of the earth, and just that hot magma accumulated over the earth surface, and gradually it cools up. That magma, we call it always trappan lava or trappan race lava, the cool magma on the earth surface. ስለዚህ and ሌላኛው formations of the rift valley ተፈጥሯል። እንግዲህ ሪፍት ቫሊ የተፈጠረው በዚህ ሰዓት ነው፣ በተርሸሪ ፔሪየድ ነው የተፈጠረው። ኳተርናሪ ከ1.6 በኋላ ያለውን ኳተርናሪ ቮልካኒዝም ኤንድ ዲፖዚሽን ቮልካኒክ ኢረፕሽን ኤንድ ዲፖዚሽን የሚለውን እነዚህ ሶስት ክስተቶች በሲኖዞይክ ኢራ ጊዜ የተፈጠሩ ናቸው። እነዚህም በተገቢ ሁኔታ ማስታወስ ያስፈልጋል ማለት ነው። that is why we always call the present landform of Ethiopia is the result of Cenozoic era, because there was those events were happened especially in the tertiary period and quaternary period. So look for እነዚህን ማየት ያስፈልጋል ማለት ነው። በደንብ uplifting of the Arabo-Ethiopian landmass and outpouring of lava flood. The uplift is a continuation of slow rise that began in the Upper Jurassic and Cretaceous period. I told you, በጁራሲክ እና ክራቲሺየስ ፔሪየድ የጀመረው እስከዚህ ሰዓት እስከ ሲኖዞይክ ኢራ መጥቷል ነው። uplifting, slow rising and sinking, or we can say the tectonic movements. Huge quantity of lava come out through these fractures. እዚህ ላይ ይሄን ስናወራ ቴክቶኒክ ሙቭመንት ተፈጥሯል ነው በዚህ አካባቢ ላይ between the South Arabian or the Arab lands, between Arab land and Ethiopian land masses. Outpouring of lava, there was a huge quantity of lava come out through these fractures. We will show you.
the outpouring of this flood of basalt Ethiopian plateau surface, flood of basalt Ethiopian plateau surface, and also the floor of the present day of Rift Valley. So the outpouring of the Ethiopian this huge quantity of lava, it flooded into the Ethiopian basaltic mountain, or it formed the Ethiopian basaltic mountain or plateau, we can say, or it flowed into the surrounding of the Ethiopian basalt, the Ethiopian plateau, and also it also flows and deposited near to the present day of the Rift Valley areas. So there was a volcanic, there was an outpouring of lava. That outpouring of lava were just come out from the internal parts of the earth, especially from the core, and it came out through the ventus, and finally it flows into the outer part of the earth surface through the fissures. So those huge magma were deposited near to the Ethiopian basaltic plateau, and it formed the Ethiopian basaltic plateau in other way. And the others also along the Rift Valley, this hot magma also formed volcano mountains around the Afar areas, and also near to the main Rift Valley areas. ይሄን ለማስረዳት ነው። እዛ አካባቢ ላይ ተፈጥሯል ማለት ነው። at that time the Rift Valley was not yet formed. በዚህ ሰዓት እንግዲህ Rift Valley አልተፈጠረም ነው የሚለው። this is during the first just the uplifting and the outpouring of lava በነበረበት ሰዓት ላይ Rift Valley አልተፈጠረም ነው። the mass of lava was so immense. የላቫው የሆት ማግማው ወደ ላይ ወጥቶ ከቀዘቀዘ በኋላ በጣም ይሄን የቀዘቀዘውን ምን እንለዋለን? የወጣውን ወደ ሰርፌስ የወጣውን ላቫ እንለዋለን። በጣም ከፍተኛ ነበረ፣ ሂውጅ ነበረ። በዚህ አማካኝነት ከ1000 ሜትር የሚለኩ የቮልካኒክ ማውንቴኖች plateau formed which mounted to more than 1000 meters above sea level in the north central islands. north central island የምንለው ለምሳሌ ከ1000 ሜትር በላይ ያላቸው እነ ሰሜንዳ ማውንቴን፣ ኖርት ሴንትራል ማሲፍ፣ እነ ትግራይ አካባቢ፣ እዚህ የጎጃም ጎንደር፣ ወሎ አካባቢ ኢስተርን ግሩፕ የምንላቸው የወሎ ግሩፖች ማውንቴኖች፣ እነ አቡነ ዮሴፍ አካባቢ፣ ወደ ሰሜን ወደ ጎንደር ስንመጣ ራስ ደጀን አካባቢ፣ ወደ ደብረታቦር ግሩፕ ስንሄድ ይሄኛም የሳውዘርን ግሩፕ ስንሄድ ነጉና ማውንቴን፣ ወደ ጎጃም አካባቢ ነጮቄ ማውንቴን፣ እነዚህ የተፈጠሩት በዚህ አማካኝነት ነው ማለት ነው። so where the lava come out through vents from huge volcanic mountains, just vents form they form huge volcanic mountain, where the lava lava comes out through the vents form huge volcanic mountain or basaltic plateau. አሁን የተናገርኳቸው በዚህ ሰዓት ነው የተፈጠሩት ማለት ነው። በቀላሉ ለመረዳት ያስችለናል። this volcanic material known as ይሄ volcanic material ከታችኛው የመሬት ዋና እምብርት የሚወጣው ይሄ hot liquid material ከዚህ በፊት ለማሳየት እንደሞከርኩት ቀደም ባለው ትምህርታችን ማግማ እንዴት እየቀለጠ እንደሚወጣ ለማሳየት ሞክሬያለሁ። ይሄ የሚቀልጠው ማግማ ምን ተብሎ ነው የሚጠራው? ትራፓን ላቫ the volcanic material which is known as trapan lava or trapan stress lava. Lava just we say lava after the hot liquid material reaching after the outer parts of the earth surface, not inside the vents. We are not calling lava. That is
inside the vents, the lava, the hot liquid material, it forms intrusive igneous rock. Outside the Earth's surface, just it can gradually accumulate that lava, and finally it makes to have a basaltic mountain or basaltic rock, we can say. Extrusive igneous rock and basaltic ምንላቸው ለምሳሌ ማግማ እንደዚህ ነው እንግዲህ ከታች እንዴት እንደሚወጣ አዩት። ይሄ ሆት ሊኩዊድ ነው፣ ይሄ ፈሳሽ ነው። ይሄን ነው እንግዲህ ወደ ላይ ወደ አውተር የእርዝ ሰርፌስ ላቫ ትራፓን ላቫ ኦር ትራፓን ስሬስ ላቫ የምንለው ይሄ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ቀልጦ ከቆየ በኋላ ግራጁዋሊ የባዛልቲክ ማውንቴኖችን እና ፕላቶዎችን ፈጥሯል ማለት ነው። ወደ አፋር አካባቢ ለምሳሌ ኤርታሌ near to the Ertale, there are small volcanic mountains, and there are Dubi and Afrera also over there. ወደ ሰሜን ማውንቴን ቅድም የጠቀስኩት ይሆናል ማለት ነው። በዚህ አይነት ምክንያት ነው፣ በዚህ ሂደት ነው የተፈጠሩት። ይሄን ማየት ያስችላል። ያው እዚህ በፊት ለመጥቀስ እንደሞከርኩት ለምሳሌ ይሄኛው ይሄ ነው እንግዲህ ከታችኛው የመሬት ክፍል ከኮር አካባቢ እየተነሳ ነው፣ እየቀለጠ ነው፣ ይወጣል። ይሄ ላይን ከዚህ እስከዚህ ያለው ላይን ቬንት ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ቬንት እንለዋለን። እነዚህ እዚህ አካባቢ ላይ ወደ ሰርፌሱ የሚወጡበት ትንንሾቹ ቱቦዎች፣ ወደ መሬት በቅርበት የሚወጡበት ትንንሾቹ ቱቦዎች ፊዠር እንላቸዋለን። ፊዠር they made an interconnection between the outer surface to the main canal, especially to the vent. If the hot magma, the hot liquid material remains inside the vent, and it forms the intrusive igneous rock in this way. This is intrusive igneous rock. እዚህ አካባቢ ላይ ይኖራል። እዚህ ካልወጣ ቀልጦ ካልወጣ ወደ መሬት ክፍል ካልመጣ እዚህ አካባቢ ላይ የቀለጠ እዚሁ ላይ ቀልጦ ከቀረና በዚህ አማካኝነት የሚፈጠሩት የሮክ ታይፖች ኢንትሩሲቭ ኢግነስ ሮክ ይባላሉ። ከዚህ አካባቢ ላይ ወደዚህ ወጣው የሚፈጠሩት ደግሞ ኤክስትሩሲቭ ኢግነስ ሮክ የምንላቸው ይሆናሉ ማለት ነው። መሬት ላይ የሚቀልጡት ከባዛልቲክ የሚሰሩት ኤክስትሩሲቭ ኢግነስ ሮክ እንላቸዋለን። the formations of the rift valley እንግዲህ ይሄን ማየት ነው። እንደዚህ ነው ማግማ እየቀለጠ ጥቁሩ በጣም እየቀለጠ ይሄ ሆት ነው። ይሄ በብዛት የኤርታሌ አካባቢ ማየት ይቻላል። ወደ ዳናኪል ዲፕሬሽን አካባቢ ማየት ይቻላል ማለት ነው። the formations of the rift valley እንግዲህ rift valley እንዴት ተፈጠረ ነው። rift valley እንዴት ተፈጠረ ሌላኛው ሐሳባችን ደግሞ related with the theory of plate tectonics። በፕሌት ቴክቶኒክ አማካኝነት ነው የተፈጠረው ሪፍት ቫሊ ነው። እዚህ በፊት slow rising, there was a tectonic movement or slow rising or progenesis, slow rising and sinking. Due to that situation, በዚህ ሂደት አማካኝነት ሪፍት ቫሊ ሊፈጠር ችሏል። በዋናነት ግን ቴክቶኒክ ማለት በውስጣዊ ኃይል አማካኝነት lateral movement of the crust in opposite direction producing tensional forces that caused parallel fractures. እንግዲህ lateral movement of the crust to the opposite direction it creates a fracture. The entire or the central part it became cracked or collapsed. So finally this collapsed or fractured or cracked parts of the earth, it forms a rift valley. So you can see this one. The tensional widened landmass collapsed to form an extensive structural depression known as the rift valley. So this is the rift valley. The Ethiopian Rift Valley is also part of the Great East African Rift Valley. That Great East African Rift Valley is straight from Mozambique to Soria. So the formation where the formation take place in the form of tensional movement, in the form of tensional movements. Or forces they direct
into the different direction, the entire parts of the earth it become cracked up. ስለዚህ ይሄኛው እንግዲህ የኢትዮጵያ ሪፍት ቫሊም የግሬትስት አፍሪካን ፓርት ነው ማለት ነው። በዚህ ሂደት ነው የተፈጠረው ነው። በዚህ ሂደት ለምሳሌ ሁለት ፎርሶች ወደ ተለያየ አቅጣጫ በሚሄዱበት ሰዓት ይሄ የመሃለኛ የመሬት አካል ወደ ታች ይሰምጣል ወይም ፍራክቸር መከፈት ይፈጥራል። ይሄ ሲከፈት ነው ሪፍት ቫሊ የተፈጠረው የምንለው ለዛ ነው። ይሄ ሲከፈት በሌላ this is rift valley just this is faulting process የምንለው በሌላ አነጋገር ፎልቲንግ እንለዋለን። and the others ብሎክ ማውንቴን የሚፈጠረው ለምሳሌ ሁለት ፎርሶች እዚህ አካባቢ ላይ መሬት ሁለት ፎርሶች አሁንም ወደ ኦፖዚት ዳይሬክሽን ሲሄዱ ነገር ግን አንዳንድ መሬት ወደ ላይ ያብጣል፣ መሃለኛው ያብጣል ወደ ታች ከመስመጥ ይልቅ ሶ ይሄና ይሄ መሬት የሚሰምጥ ከሆነ ብሎክ ማውንቴን ኦር ሆረስት ማውንቴን የምንለው ማለት ነው። ይሄ ብሎክ ማውንቴን ተፈጠረ እንላለን ነው የሚለው። ሆረስት ኦር ብሎክ ማውንቴን የምንለው parallel faults due to the parallel faults this one here so በእንደዛ አይነት መልኩ ተፈጠረ እንላለን ማለት ነው። እነዚህን ፒክቸሮች በደንብ ማየት በቀላሉ የስምጥ ሸለቆ አፈጣጠርን መረዳት ይቻላል ማለት ነው። So the Red Sea and the Gulf of Eden were connected as a result of the rifting and faulting of the land bridge that separated them. እንግዲህ የሬድ ሲ አካባቢና የገልፍ ኦፍ ኤደን አካባቢ በፎልቲንግ እና በሪፍቲንግ ሲስተም ተከፋፍለው የነበሩት እንደገና እንዲገናኙ አድርጓቸዋል ነው የሚለው። just were connected as a result of the rifting and faulting of the land bridge that separated them. ስለዚህ እነዛ እንዲገናኙ አድርጓቸዋል ማለት ነው። እነዚህ የሪፍት ቫሊ ፎልቲንግ ሪፍቲንግ ሲስተም መፈጠሩ እንደዛ አይነት ነገሮች እንደገና were connected as a result of rifting and faulting of the land the bridge that separated them ከፍሏቸው የነበረው የሆነ ብሪጅ አንድ ላይ እንዲሆኑ አድርጓቸዋል ማለት ነው። ሪፍት ቫሊ እንግዲህ የአረቢያን የገልፍ ኦፍ ኤደን እና የአፍሪካን ላንድ ማስ ገልፍ ኦፍ ኤደን እና የአፍሪካን ሬድ ሲን አካባቢ አንድ እንዲሆኑ አድርጓቸዋል ማለት ነው ገልፍ ኦፍ ኤደን አካባቢ። ስለዚህ ይሄ ነው ስፔሻል ኤክስተንት ኦፍ ሪፍት ቫሊ ስናይ ስፔሻል ኤክስተንት እንግዲህ ዝርጋታው እስከየት ነው ከምን ደረጃ እስከምን ነው የሚለው የኢትዮጵያ ሪፍት ቫሊ from Palestine to Jordan in the north just in the north Palestine to Jordan to Malawi and Mozambique for a distance of about 7,200 kilometers. This one a distance from Mozambique to Soria we can say shortly 7,200 kilometers. Of this 5,600 kilometers in Africa, from this one 1,700 kilometers in Eritrea and Ethiopia. This one በኢትዮጵያ እና በኤርትራ ይሄን ያክል ዲስታንስ ይሸፍናል ማለት ነው። On land, the widest part of the Rift Valley is the Afar Triangle. የኢትዮጵያን የሪፍት ቫሊ ስናይ ሜን ዋናው the widest part የምንለው ዋናው የሪፍት ቫሊ አካባቢ አፋር ኤሪያ ያለው ከ200 እስከ 300 ኪሎ ሜትር ከበር ያደርጋል ማለት ነው። እሱን እናየዋለን ማለት ነው። Kovarsink here is lies about just Kovarsink also lies about 125 meters below sea level at this part እዚህ አካባቢ ላይ ኮቫርሲንክ እናገኘዋለን። this is I think the lowest point in Africa 125 meters below sea level. The formations of the Gulf of Eden and the separations of the Arabian Peninsula from the Horn Africa also took place during the Tertiary period. The formations of Gulf of Eden and separations of African Peninsula from the Horn Africa መለያየት የተፈጠረው በዚህ ሰዓት ነው የሚለው በዚህ ሰዓት ተፈጥሯል። እሱን እንመጣለን በተርሸሪ ፔሪድ ስፔሻሊ እንግዲህ
የሬፍት ቫሊን አካባቢ ማየት ይቻላል። እዚህ አካባቢ ላይ በጣም ሰፋ ብሎ የኢትዮጵያን አካባቢ እንየው ከ200 ከ300 ኪሎ ሜትር ነው። እንግዲህ በኢትዮጵያና በኤርትራ አካባቢ 1700 ኪሎ ሜትር ይዘረጋል። እዚህ እስከዚህ ከሌክ ቱርኪያና እስከ ሌክ አቤ አካባቢ ነው። ይሄ ጅቡቲ አካባቢ ነው። ይሄ አፋር አካባቢ እንደዚህ ስናየው ይሄ this one the Afar triangle area, this one is the main Rift Valley areas and the ጨው ባህር areas በክላሲፊኬሽንስ እና ይሄ በጣም ጠባቧ ናት። ይህችኛዋ ደግሞ እስከ 80 ኪሎ ሜትር አካባቢ የሚሄድ ይመስለኛል። 80 ኪሎ ሜትር አካባቢ ስፋቱ እዚህ እስከዚህ ያለው between the western to the eastern 80 ኪሎ ሜትር ይቺ በጣም ትንሿ አካባቢ ናት። ይችኛዋ ደግሞ ሜን ሪፍት the Afar triangle area it has a distance from 200 up to 300 kilometers የምንለው ይሄን ይዛል ማለት ነው። ይሄንን የሪፍት ቫሊ አካባቢዎች ናቸው። የሪፍት ቫሊዎች አካባቢዎች ናቸው። ስለዚህ ሪፍት ቫሊ እንግዲህ በተርሸሪ ፔሪየድ ላይ የአፍሪካ ላንድ ማስ ከገልፍ ኦፍ ኤደን እንዲለያይ አድርጓል ነው የሚለው። the African continent is just separated from the Gulf of Eden. we'll see that one። ይሄ የሪፍት ቫሊ አካባቢ ነው። ይሄ ነው እንግዲህ የሪፍት ቫሊ አካባቢ ማየት ይቻላል። ይሄን እነዚህ ስምጦች ማየት ይቻላል። this is part of the Rift Valley areas just ይሄ በግልጽ ለማስረዳት የተጠቀምኩበት ነው። ሐሳቦችን መውሰድ ያስፈልጋል። የሪፍት ቫሊ እንግዲህ from Mozambique to Soria የምንለው እስከዚህ አካባቢ ያለውን ያጠቃልላል ማለት ነው። እስከዚህ ያለውን ያጠቃልላል ማለት ነው። ይሄኛው እዚህ አካባቢ ላይ this is I think ሌክ ቪክቶሪያ መሰለኝ ይሄ አካባቢ ላይ is ሌክ ቪክቶሪያ አካባቢ ነው። and this one is also come to this way ይሄንን አካባቢ ያጠቃልላል። እዚህ አካባቢ ላይ ብራንች አለው። ይሄ አካባቢ ላይ ያጠቃልላል። የኢትዮጵያ ፓርት እንግዲህ ይሄ ነው። የኢትዮጵያ ፓርት ይሄ አካባቢ ነው ማለት ይቻላል። ከዚህ በፊት ኢንዲያን ኦሽን እንዴት ያው ኢንዲያን ኦሽን ለመረዳት ከተፈለገ በዚህ መልኩ መረዳት ያስፈልጋል ማለት ነው። ይሄው እዚህ አካባቢ ላይ ያው የቴክቶኒክ ሙቭመንት መኖሩ እነዚህ በሬድ ሲ እና ገልፍ ኦፍ ኤደን አካባቢ ተለያይተው የነበሩት እነዚህ በብሪጅ ምክንያት የተለያዩት አንድ እንዲሆኑ አድርጓል ማለት ነው። እዚህ አካባቢ ይሄና ይሄን ማለት ነው። ይሄና ይሄን ነገር ግን በተርሸሪ ፔሪየድ የአፍሪካና በፊት ገጥሞ የነበሩት የአፍሪካና የኤዥያ ላንድ ማስ እንዲለያዩ ሆነዋል በሪፍት ቫሊ። ገልፍ ኦፍ ኤደን is here and red sea is here. Red sea is this one. So during the tertiary period they became interconnected. And there was a bridge between them. That bridge were splitted, or left out from this place due to the tectonic movement የምንለው ለዛ ነው ማለት ነው። ይሄን መረዳት ያስፈልጋል። አፋር ሪፍት ፎር ኢንስታንስ የአፋርን አካባቢ ማየት ይቻላል። የአፋር አካባቢ ኤርታሌ እንግዲህ ቮልካኖ ማውንቴን የፈጠራቸው የምንለው እዚህ አካባቢ ናቸው። እነ ዱቢ፣ አፍሬራ ኤንድ ኤርታሌ የምንላቸው ማውንቴኖች እዚህ አካባቢ አሉ። በዚህ ምክንያት በቮልካኒክ ኢረፕሽን በቮልካኒዝም እየተፈጠሩ ነው። ቮልካኒክ ኢረፕሽንን እሳተ ገሞራ ፍንዳታ ስናወራ የሆት ሊኩዊድ ማቴሪያል ነው ፑሽ የሚደረገው። the hot liquid material it consisted different phyllocrust materials including the ash and also various silicas and feldspars. This one ከዚህ አካባቢ ላይ ይፈሳል። እንደዛ አይነት የትልልቅ በጣም ቁመት የሌላቸው ማውንቴኖች ወደ አፋር አካባቢ ተፈጥረዋል በዚህ ሞመንት ማለት ነው። ይሄን ማስታወስ ያስፈልጋል። ይሄ የአፋር ሪፍት አካባቢ ነው ማለት ነው። የአፋር ሪፍት ቫሊ አካባቢ እንግዲህ ይሄ ነው። ይሄን በፒክቸር ለማስታወስ እንግዲህ በጣም 125 ሜትር ቢሎ ሲ ሌቭል የምንለው በጣም ዝቅተኛ ቦታ የምንለው በአፋር አካባቢ the Kobar sink or the Dalor depression is found. Danakil depression is found at the Afar triangle areas. This is the picture for the Kobar sink. This is the main instability areas, and also there are
hot spring. There are femoralos here around the Afar, and also the main Rift Valley near to Adama, and below to the Adama near to Chawahar area also there are hot springs. There are femoralos. These are the main unstable parts. So the Rift Valley areas mostly we are saying just the most unstable parts of Ethiopia because of the slow rising and sinking when we look the Rift Valley areas. Just ስለዚህ ሪፍት ቫሊ ስትራክቸራል ፊዚዮግራፊክ ኢፌክትስ ሪፍት ቫሊ ከተፈጠረ በኋላ ያመጣቸው የቶፖግራፊ ለውጦች ምንድናቸው? ፊዚዮግራፊክ ኢፌክት በኢትዮጵያ ላይ ምን ተጽዕኖ አመጣ? it divided the Ethiopian plateau into two. የኢትዮጵያን ፕላቶ ሃይላንድ ወደ ሁለት ከፍሏቸዋል። just it stretch from the Chawahar up to Lake Abe. So that Rift Valley, it divides the Ethiopian highlands into two, the Western Highland and the Southeastern Highland. The Western Highland, including Tigray Highland, the Tigray Plateau, the North Central Massif, and the Western Highlands, and the Shoa Plateau. The Southeastern Highland is grouped like the Arsi Bali Mountains and Hararge Plateau also there. እነዚህን በዛ መልኩ ከፍሏቸዋል ማለት ይቻላል ነው። It's separated the African landmass from the African landmass. ቅድም በተርሸሪ ፔሪድ ሪፍት ቫሊ ተፈጥሯል። ከዛ በዛ ምክንያት የአፍሪካ ላንድማስ እና የአረቢያን ላንድማስ እንዲለያይ አድርጓል ነው። ይሄን ተነጋግረናል። It causes the formations of Dead Sea, Red Sea and the Gulf of Eden. Rafts ተፈጥሯል። እንግዲህ ሬድ ሲ ዴድ ሲ እና ሬድ ሲ ገልፍ ኦፍ ኤደን አካባቢ አንዳንድ ሽሙጦች ተፈጥረዋል ነው የሚለው። ራፎች ተፈጥረዋል። It creates bases. There are different bases and fault depressions on which the Rift Valley lakes are formed. እዚህ አካባቢ ላይ በሪፍት ቫሊ ሌክ የምስራቅ የስምጥ ሸለቆ ሐይቆች በተፈጠሩበት አካባቢ ላይ እንግዲህ ፎልት ዲፕሬሽን እና ቤዚኖች ተፈጥረዋል ነው የሚለው። ተፋሰሶችና ዲፕሬሽኖች ተፈጥረዋል እዚህ አካባቢ ላይ። ይሄን ማስታወስ ያስፈልጋል ማለት ነው። ኳተርናሪ ቮልካኒክ ኢረፕሽን ዲፖዚሽን ሌላኛው ሶስተኛው ክስተት ነው እንግዲህ በሲኖዞይክ ኢራ። They are recent volcanic activity that took place after the formations of the Rift Valley. እንግዲህ ከሪፍት ቫሊ በኋላ በተርሸሪ ፔሪድ ከተፈጠረው በኋላ ኳተርናሪ ፔሪድ ላይ ሪሰንት ቮልካኒክ አክቲቪቲ አሁንም ተፈጥሯል ነው የሚለው። ሪሰንት ቮልካኒክ that took place after the formations of the Rift Valley. ሪፍት ቫሊ ከተፈጠረ በኋላ የተፈጠረ ክስተት ነው የሚለው። A continuation of tectonic and volcanic process. በዚህ ሰዓት በኳተርናሪ ቮልካኒክ ከ1.6 እስከ present time a continuation of tectonic and volcanic process. እንግዲህ ቴክቶኒክ እና ቮልካኒክ ፕሮሰስ በአፕሊፍቲንግ ሰዓት ነበረ ብለናል። ሶ አሁንም እንደቀጠለ ነው እዚህ ላይ። So this activity was generally limited to the floor of the Rift Valley. ይሄ አክቲቪቲ እንግዲህ ቴክቶኒክ እና ቮልካኒክ ፕሮሰሱ የት አካባቢ የተወሰነው? ሪፍት ቫሊ አካባቢ የተወሰነ ነው። ሪፍት ቫሊ አካባቢ የተወሰነ ነው። The region south of Lake Tana, ሌክ ጣና አካባቢ እንደዛ አይነት የቮልካኒክ አክቲቪቲዎች ነበሩ። ቮልካኒክ ኢረፕሽን ነበረ ነው የሚለው። where the lava covers an area of more than 3000 ኪሎሜትር ስኩዌር የጣና ስፋቱ እንግዲህ እዚህ አካባቢ ቮልካኒክ ኢረፕሽኖች ተፈጥረዋል። ጣናም በዚህ ቮልካኒክ ኢረፕሽን ነው የተፈጠረው ነው የሚለው በኳተርናሪ ፔሪድ። በት ከሌላዎቹ የሪፍት ቫሊ ሌክ አፈጣጠር ግን ይለያል። ጣና የሚለይበት ለምሳሌ ቮልካኒክ ኢረፕሽን ከፈነዳ በኋላ እነዛ የፋይሎክራስት ማቴሪያል የወጡት ከታች የወጡት ማቴሪያሎች the dust and the different ashes it dammed the surrounding area of Lake Tana. እዛ አካባቢ ላይ እንደዛ እሱን ገደቡት ነው የሚለው። የወጡት ከታች የወጡት ገደቡት፣ ዳርና ዳር ገደቡት። ከዛ በኋላ ሌክ ጣና ተፈጠረ ነው የሚለው። so where the lava covers an area of more than
3000 ኪሎ ሜትር ስኩዌር አካባቢ ላቫ እዚህ አካባቢ ላይ ይሸፍናል። በዚህ ሰዓት ወደ ሌክ ጣናና ሪፍት ቫሊ አካባቢ ነበረ ይሄ በብዛት በዚህ ሰዓት የመጣው ነው የሚለው። ሶ በዚህ አማካኝነት እንግዲህ ባዛልቲክ ይሄ ቮልካኒክ ኢረፕሽኑና እየቀጠለ መጥቷል። the basic volcanic features of the Eden's race include the following. For instance, there was a volcanic feature where formed during the quaternary period, like the many of which have explosive craters. Some of these are there are active dubi there are active volcanoes. So due to the dubi, Ertale and Afrera, so due to the active volcanoes, those mountains that were formed, active volcanoes, dubi, Ertale and Afrera, there was an active volcanic situation during the quaternary period. So these mountains that were formed. Volcanic hills and mountains, some of which are semi-dormant. There was semi-dormant. Some volcanic mountains, the hills and ኮረብታዎች እና ማውንቴኖች አሉ። those are there are some which semi-dormant ናቸው ማለት አሁን ወደፊትም የተወሰነ ይፈነዳሉ ተብሎ የሚታሰቡ አካባቢዎች ናቸው። ለምሳሌ ፈንጣሌ፣ ቡስቲ ጎዳ ኒር አዳማ አካባቢ፣ አሊቱ ኖርዝ ኦፍ ሌክ ዝዋይ፣ ቺቢ ኖርዝ ኦፍ ሌክ ሐዋሳ you can see this one። እንደዛ አይነት extensive lava fluids ያለበት አካባቢ and lava sheets, some of which are very recent, like እንደዛ አይነት ነገሮች ተፈጥሯል፣ ፊቸሮች ተፈጥሯል ማለት ነው። እዚህ አክቲቭ ቮልካኖስ የምንላቸው በአክቲቭ ቮልካኖስ የተፈጠሩ እነዚህ ትንንሽ ኮረብታዎች አሉ። እዚህ አካባቢ ሰሚ ዶርማንት የምንላቸው ቮልካኒክ ሂልስ ኤንድ ማውንቴንስ ተፈጥረዋል። ሰሚ ዶርማንት ናቸው እነዚህ አካባቢዎች። እዚህ አካባቢ ፈንጣሌ፣ ቡስቲ ወደ አዳማ ዝዋይ አካባቢ ያሉ፣ ወደ ሌክ ሐዋሳ አካባቢ ያሉ ማውንቴኖች አሉ ማለት ነው። በቮልካኒክ የተፈጠሩ ቮልካኒዝም የተፈጠሩ extensive lava fluids and lava sheets, some of which are very recent. extensive lava fluids በጣም ሰፊ የሆነ የላቫ ፍሉይድ ተፈጥሯል፣ ስርጭት ተፈጥሯል፣ መፍሰስ ተፈጥሯል ነው። ላቫ ሪጅስ የላቫ ሪጆች ተፈጥሯል። እንደዚህ ሰንሰለታማ የሆኑ ነገሮች በላቫ አማካኝነት ኮረብታ የሆኑ የተያያዙ ነገሮች thermal springs and femeralos. This is the main thermal spring and femeralos also formed during the quaternary period. This is an important volcanic features of the Eden's race. An important volcanic features which is found along the Rift Valley areas. There are hot thermal springs and femeralos. There are lavaries. There are extensive lava fluids and semi-dormant volcanoes, hills, mountains, and active volcano mountains also. They were formed during this time. These are ሌላው ኳተርናሪ ዲፖዚሽን ላይ ልናየው የምንችለው እንግዲህ ኳተርናሪ ዲፖዚሽን ላይ የምናየው ዋናው ሐሳብ ዲፖዚሽን ተፈጥሯል ነው። በዚህ ሰዓት የክላይሜት ቼንጅ ነበረ። during this time quaternary deposition ላይ there was a climate change where the climate were warmer and dry periods were altering with cooler and wet periods. There was a climate change. Sometimes it was warm, sometimes it was cool. Between the middle and high latitudes and the African continent, there was a different situation. For the middle and high latitude areas, ከፍተኛ እነዚህ የቴምፕሬት ሪጅን ከ23.1 እስከ 66.2 እና ከ66 እስከ 90 ዲግሪ ኖርዝ እና ሳውዝ ያሉት አካባቢዎች ይሄኛው ሚድል የምንለው ከ23 እስከ 66 ነው። 20 ይሄኛው ሃይ ላቲቱድ የምንለው ከ66.1 እስከ 90 ዲግሪ ያለው አካባቢ ላይ አይስ ኤጅ የበረዶ ዘመን እንለዋለን ነው የሚለው። በረዶ ተፈጥሯል። የበረዶ ዘመን
for the Africa pluvial rains, there was a huge rain during the quaternary period, especially for the Africa. We can say pluvial rains. So the heavy pluvial rains eroded the Ethiopian plateau. The Ethiopian plateau በጣም አጥቧቸዋል. The eroded materials were deposited in the Rift Valley lakes. So እንግዲህ ከኢትዮጵያ ሃይላንዶች ተነስቶ ፕላቶች ተነስቶ ወደ ዲፖዚሽን የተወሰደው ይሄ ዲፖዚሽን ተፈጥሯል። ይሄ ዲፖዚሽን የነበረው ወደ ሪፍት ቫሊ አካባቢ ዲፖዚሽን ተፈጥሯል ነው የሚለው። This was the excessive rain resulted in an excessive surface flow. Rivers were many and large. Excessive rain resulted in an excessive surface flow. በጣም ከፍተኛ የሆነ ዝናብ በመኖሩ ምክንያት እንግዲህ መሬት በጣም ኤክሰሲቭ ሰርፌስ ፍሎ ከፍተኛ የሆነ ፍሰት የጎርፍ ፍሰት ነበረ። and rivers were many and large. በጣም ብዙ ወንዞች ተፈጥረዋል በዚህ ሰዓት በጣም በዛ ያሉና በጣም ትልልቅ ወንዞች ሆነዋል። አቅማቸው በጣም ከፍተኛ የሆኑ ወንዞች ተፈጥረዋል። they carried a lot of water and sediments. በዚህ ሰዓት deposition ተፈጥሯል ነው። they carried a lot of water and sediment ተፈጥሯል። lake and the marsh areas become numerous and deep. እንግዲህ በዚህ ሰዓት ሌኮች ተፈጥረዋል። የሪፍት ቫሊ ሌኮችም በተርሸሪ ፔሪድ ግሬትስት አፍሪካን ሪፍት ቫሊ ይፈጠር እንጂ እዚህ አካባቢ ላይ ከፍተኛ ዝናብ በዚህ ወቅት በመፈጠሩ ኳተርናሪ ፔሪድ ላይ የሪፍት ቫሊ ሌኮች ባዶ የነበሩት በከፍተኛ ዝናብ እና ውሃ እንዲሞሉ ሆነዋል። ስለዚህ የሪፍት ቫሊ ሌኮች በዛ በሪፍት ቫሊ የተፈጠሩ ቢሆኑም ዲፕሬሽኑ በሪፍት ቫሊ የተፈጠረ ቢሆንም ነገር ግን የተሞሉት በኳተርናሪ ፔሪድ በነበረው ዝናብ ነው ከፍተኛ ዝናብና እጥበት አማካኝነት ነው ከኢትዮጵያ ፕላቶ ተነስተው ለምሳሌ ሪፍት ቫሊን በመናይበት ዌስተርን ሃይላንድ ከሸዋ ተነስቶ ከባሌ አርሲ ተነስቶ ወደ ሪፍት ቫሊ አካባቢ ነው የሚሄደው። ስለዚህ ያ እጥበት ዲፖዚት የተደረገው እዛው ሪፍት ቫሊ ላይ ነው። በዚህ አማካኝነት ሌኮችና ማርሺ በጣም ከፍተኛ የሆኑ ማርሺ ቦታዎች እነዚህ ከፍተኛ የሆነ ዝናብ ጎርፍ ያለባቸው አካባቢዎች ተፈጥረዋል ነው። ኒመረስ ኤንድ ዲፕ በጣም ጎርድ በጣም ዲፕ የሆኑ ፏፏቴዎች ተፈጥረዋል እዚያ። ፎር ኤግዛምፕል ዝዋይ ላንጋኖ ሻላ ሐዋሳ ሻሎ ጫሞ አብያ and lake abe and the nearby smaller lakes and marshy basins formed huge lakes. So ትንንሾቹም ቢሆኑ smaller lakes there are Rift Valley lakes. They are situated along the Rift Valley area. They were formed during this time, but the formation took place especially in the tertiary period, but the volume were filled during the quaternary period. So this is we can say. ሌላ ትንሽ የሆኑ ማርሽ ኤሪያዎች የምንላቸው እነዚህ ትንንሽ የሆኑ ቤዚኖች ትልልቅ ሐይቆችን ፈጥረዋል ማለት ነው። for instance there are lake Abia Tashala and Langano and the others. There are Babugaya and also Bishoftu and Hora and the others. Tahasa Lake also. These are some of the Rift Valley lakes. So the formation took place in the tertiary period, but it was filled during the quaternary period. After the pluvial rain, the Earth's climate became warmer and drier. So ይሄንን period ለማስታወስ quaternary deposition ለማስታወስ በዚህ ሰዓት there was a climate change. Climate cooler and warmer ይሆናል. And it was an ice age for the middle latitude and high latitude areas, but pluvial rain for the Africa countries, Africa's በሱ መልኩ ማየት ይቻላል። በኳተርናሪ ሰዓት የተፈጠሩ ዲፖዚሽን ታይፖች አሉ። ኳተርናሪ ሰዓት
For instance, lacustrine deposit, lake along deposits on the former lake beds and swampy depressions ረግረጋማ አካባቢዎች የተፈጠሩና በሌክ አካባቢ የተፈጠሩ ናቸው እነዚህ lacustrine deposit. Fallible deposit on the banks of the rivers flood plains both in the plateau and foothills. እዚህ ከኮረብታማ አካባቢ ስር ላይ የተፈጠሩና ፕላቶ አካባቢ ላይ የተፈጠሩት fallible deposit ናቸው. and the banks of the rivers along the banks of the river አካባቢ የተፈጠሩ ለምሳሌ ይሄኛው ከላይኛ የፕላቶ አካባቢ ላይ ኢሮዥን በሚኖርበት ሰዓት ታችኛው የፕላቶ አካባቢ ላይ ንጣፉ ደለሉ ዛ ይደለላል ማለት ነው የፕላቶ ዲፖዚሽን ተፈጥሯል ፉት ሂልስ ላይ ከታችኛው ከኮረብታ ታችኛው ላይ ስሩ ላይ ዲፖዚሽን ተፈጥሯል glacial fallopian deposit these are occurred on the high mountains like such as Bali and Kaka mountains for instance glacial fluvial deposit የተፈጠረው ወደ ባሌና ካካ ማውንቴንስ ካካ ኤንድ ባዳ ምንላቸው ማውንቴኖች አካባቢ ወደዛ አካባቢ ላይ ተፈጥረዋል ማለት ነው Aeolian deposits are wind blown deposits ተፈጥረዋል Aeolian deposit wind blown በንፋስ አማካኝነት የሚፈጠር ማለት ነው coastal and marine deposits on the sea invented and sea covered places the አካባቢ coastal and marine deposit on the sea invented sea አካባቢ ለምሳሌ እዚህ ላይ ውቅያኖሶች ወረራ ሲያካሂዱ እዚህ አካባቢ ላይ የተፈጠሩ ዲፖዚሽኖች ውቅያኖሶች የሸፈናቸው አካባቢዎች ማለት ነው እነዚህ አካባቢዎች ላይ coastal and marine deposit ተካሂዷል ነው የሚለው ለምሳሌ along the eastern parts of near to the Indian Ocean አካባቢ የተፈጠሩ አካባቢዎች ናቸው ወደ ሬድ ሲ አካባቢ እንደዛ ሊያስታውሰን ይችላል ማለት ነው The Cenozoic rocks cover the 50% of the land mass of the country እንግዲህ የሲኖዞይክ ሮክ ተነጋግረናል ሮክ ከቨር የሚያደርገው 50% of the land mass of the country በዚህ ሰዓት የተፈጠረው የአለት ንጣፍ በዲፖዚሽን ምክንያት የተፈጠረው ማለት ነው የተፈጠረው የአለት ንብርብር 50%ን የኢትዮጵያ የመሬት መልክ ይይዛል ማለት ነው የመሬት ስፋት ይይዛል ማለት ነው rock and mineral source of Ethiopia እንግዲህ የኢትዮጵያ ሚኔራሎች ለማነጋገር እንደሞከርነው ከዚህ በፊት ሜታሞርፊክ ሮክ ባለበት አካባቢ ሜታሊክ ሚኔራል ይኖራል The occurrence of metallic minerals in Ethiopia is associated with Precambrian rocks or metamorphic or crystalline rock. So because of this just the availability of rocks Precambrian rocks along the western parts of Ethiopia that area is rich in different minerals especially the metallic minerals like iron platinum gold and tantalum these are some other also potash in near to Afar and some other gold from the Adola South Omo and some also there are also gold mining in Tigray እንደዛ አይነት እንትኖች አሉ ማለት ነው anyhow metallic mineral ባለበት metamorphic rock ባለበት አካባቢ በአብዛኛው የኢትዮጵያ ሚኔራል የሚገኘው የሜታሊክ ሚኔራል የሚገኘው የአይረን እንደዛ አይነት የጎልድ ሽፋንና የታንታለም የፕላቲኒየም እንደዛ አይነት ነገሮች የሜታሞርፊክ ሮክ ባለበት አካባቢ ነው ለዛ ነው የምዕራቡን የኢትዮጵያ አካባቢ በሜታሊክ ሚኔራል የታደለ ነው ወይም ደግሞ ሀብታም ነው ምንለው ለዛ ነው ማለት ነው ሜታሞርፊክ ሮክ እንግዲህ በኢትዮጵያ ዲፖዚሽን ሜታሞርፊክ ሮክ ያለበት አካባቢ ከዚህ በፊት ባለፉት ስላይዶቻችን የተነጋገርነው ሜታሞርፊክ ሮክ የት አካባቢ አለ በስታርቲንግ ፍሮም ቤንሻንጉል ጉሙዝ ጋምቤላ ወለጋ አካባቢ እዛ ዌስት ጎጃም አካባቢና እስከ አባይ ጎርጅ ድረስ አለ እነዚህ አካባቢዎች እንግዲህ በሜታሊክ ሚኔራል የታደሉ ናቸው ምንለው ፕሪካምቢራን ሮክ እዚህ አካባቢ ስላለ ነው ወደ ታች ወደ ሳውዘርን ኦሞ አካባቢ አለ እሱም አካባቢ ጎልድ ለምሳሌ ያዶላ የወርቅ ማዕድንም እዚህ አካባቢ ነው ያለው ሳውዝ ኦፍ ኦሞ አካባቢ ያለ near to the lake ቱርኪያና አካባቢ ያለ ማለት ነው ይሄንን ያስታውሰናል ወደ ሐረርጌ እንግዲህ ሜታሞርፊክ ሮክ ይኖራል እሱንም
ኢስተርን ሀረርጌ አካባቢ ወደ ኢስት ሀረርጌ አካባቢ ይኖራል። እሱንም ሜታሊክ ሚኖራል እንግዲህ አሶሲየት የሚሆነው ከሜታሞርፊክ ሮክ ጋር ነው። በአብዛኛው የኢትዮጵያ ሴንትራል ሸዋ ፕላቶ ሴንትራል ኖርዘርን or the western highlands with the exceptions of the western part of Ethiopia, the north central highlands and the others north central island and the Shua Plateau. The Shua Plateau, these areas are parts of the igneous rock. These areas which is covered by the igneous rock, but when we go to the southeastern parts of Ethiopia up to Afar and Tigray, there are sedimentary rock depositions. There are sedimentary rock depositions.